בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן רנ"ד, דין תבשילין המוכנים מערב שבת כדי להיגמר בשבת ובו ט' סעיפים. די ערשטע צוויי סעיפים פון דעם סימן גייט בעצם צוזאמען, און די ביאור הלכה ברענגט א לאנגע הקדמה, ער ברענגט די גאנצע סוגיות הגמרא מיט די ראשונים, אוודאי בעסער וואלט געווען ווען מען לערנט עס געזונט די גמרא מיט די ראשונים, דעמאלטס פארשטייט מען יעדע זאך בעסער, אבער מחמת קוצר הזמן, מיר פרובירן דורך כדי מיר זאלן עס קענען אביסעלע פארשטיין. דער מחבר הייבט אן אזוי, אונז האבן געהאט אין רנ"ג סעיף א' א מושג, אז הגם אז ס'איז דא א פראבלעם צו לאזן אויפן פייער מאכלים וואס זענען אביסעלע געקאכט, ווייל ס'איז דא א חשש אז דער מענטש וועט מחתה זיין בגחלים, איז דא א היתר וואס רופט זיך אן גרמא חייא, וואס דאס מיינט אז אויב ס'איז רויע מאכלים, רויע פלייש, אזא זאך אויב דו לאזט עס אויפן פייער, איז נישט דא קיין חשש חיתוי בגחלים. די סיבה, ווייל אפילו דו וועסט מחתה זיין אז אויף היינט ביינאכט וועט עס שוין נישט זיין גרייט, אויף מארגן, אויב דו דארפסט עס אויף מארגן וועט עס זיין גרייט, גענוג גרייט אן דעם וואס דו זאלסט מחתה זיין בגחלים. איז נישט דא קיין חשש אז דו וועסט מחתה זיין, ווייל ממה נפשך, ווילסט עס אויף היינט ביינאכט דארפסטו נישט, אויב עס איז אויף מארגן דארף מען נישט. נאר ווען איז דא א חשש וואס מען טאר נישט לאזן זאכן אויפן פייער באין גרופה קטומה, ווייל כ'האב א חשש א מענטש וועט מחתה זיין מיט גחלים, אויב ס'איז א זאך וואס איז שוין אביסעלע געקאכט און מ'דארף עס געבן אזא שטיקל שטופ וועט עס קענען זיין גרייט אויף היינט ביינאכט, בין איך חושש ער וועט עובר זיין אויף הבערה, ער וועט מחתה זיין אין די גחלים. זאגט דער מחבר, אף על פי שבשר חי מותר להשהותו, דער היתר אז בשר חי מעג מען יא משהה זיין ווייל כ'האב נישט קיין חשש חיתוי, איז דא א דין אז הני מילי בקדירה, דאס איז נאר זאכן וואס ס'קאכט זיך אין א טאפ, אבל בצלי שאצל האש, אויב דו בראטסט אפ א שטיקעלע פייער, א שטיקעלע בשר, לעבן דעם פייער, אין די משנה ברורה שטייט פארוואס עס שטייט פונקט די ווערטער אצל האש, דעמאלטס אסור להניחה סמוך לחשיכה, ס'איז שוין נישט דא די היתר פון גרמא חייא, פארוואס? שממהר להתבשל ואתי לחתויי, ווייל ס'האט נישט קיין דבר המפסיק צווישן די בשר מיט די פייער, עס איז אזוי נאנט צו די פייער, איז דער, אויב ער וועט מחתה זיין וועט ער יא מצליח אז די בשר זאל זיין גרייט אויף היינט ביינאכט. איז הגם ס'האט זיך אנגעהויבן רוי ממש, אבער ס'איז אזוי נאנט צו די פייער, ווייס איך ווען מ'בראט און די פייער קען עס געבן דעם שטופ אז ס'זאל ווערן אפגעבראטן תיכף, איז די חיתוי בגחלים וועט העלפן אז ס'זאל ווערן רוי אויף היינט ביינאכט. איז די יסוד פון די מחבר איז אז בשר חי וואס אין רנ"ג איז געווען א היתר מ'זאל עס משהה זיין, אבער ביי צלי האסטו נישט די היתר. אין צייט. בראטן נעמט בערך 10% צייט וויפיל ס'נעמט צו קאכן, ממש גאר גיך, ס'איז גראבע שטיקלעך, ס'איז פלייש, בשר, בשר בהמה, איז זייער שווער צו קאכן, ס'נעמט אסאך אסאך שעות, בראטן איז א גאנץ אנדערע מעשה, מענטשן זעצן זיך אוועק און מ'בראט עס אפ ביידע זייטן און מ'גייט. דאס איז די יסוד, אויב אזוי האב איך א חשש חיתוי בגחלים. זאגט אבער דער מחבר אז אין די גמרא איז דא א חילוק וועלכע סארט בשר דאס איז, והני מילי בבשר שור או עז, אויב ס'איז אזעלכע שווערערע שטיקלעך בשר, דעמאלס איז געזאגט געווארן דער איסור אז איך בין חושש אז דער מענטש וועט מחתה זיין, אבל בשר גדי ועוף, אויב דו האסט ווייכע שטיקלעך עוף, עוף אדער אפילו בשר גדי וואס אסאך ווייכער, אויב ס'איז געווען שטיקעלעך שטיקעלעך, נישט א גאנצע גראבע, ווייל דעמאלטס איז טאקע איז דאס דומה צו בשר שור ועז, אבער שהן מנותחים לאיברים, דעמאלטס איז עס צוריק מותר דלא חיישינן לחיתוי, פארוואס ביי בשר גדי ועוף בין איך נישט חושש, שאם יחתה בגחלים יתחרך, ווייל אויב דער מענטש וועט עס צופיל באארבעטן איז אזא איידעלע שטיקל עוף אז ער וועט גאר פארברענט ווערן, פירוש יצא מגדר הצלי ונכנס בגדר הנשרף, איך רוף אים נישט אויף אפגעבראטן איך רוף אים פארברענט. איז ס'גייט ווייטער די המשך שאם יחתה בגחלים יתחרך הבשר, ווייל די סארטן פלייש וואס זענען זייער איידל, שאינו צריך אלא חמימות האש בלבד, ס'דארף נאר האבן חמימות, און דו וועסט מאכן חיתוי וועסטו ברענגען פייער אליינס, און אויב אזוי איז שוין צוריק נישט דא די חשש. איז דאס די ערשטע שטיקעלע, לאמיר מסכם זיין. וואס האט דער מחבר געזאגט? ביי בישול איז דא א היתר אז דו לייגסט ארויף בשר חי בכניסת ה בכניסת השבת מעגסטו עס לייגן ווייל ס'איז זיכער מסיח דעת, ביי צלי ווענדט זיך, בשר שור או עז האט נישט קיין היתר וויבאלד אז איך בין חושש אז דו וועסט מחתה זיין מיט גחלים, מיט וואס איז עס אנדערש ווייל צלי איז ממהר להתבשל איז די חיתוי וועט אויפטון ס'וועט קענען ווערן גוט אויף היינט ביינאכט, איז דא א פראבלעם איז דא א חומרא איז דא א איסור. בשר גדי ועוף איז שוין ווייטער צוריק נישט דא קיין שמא יחתה, הגם אז ס'איז צלי, ווייל דעמאלטס האב איך מורא ס'גייט אינגאנצן פארברענט ווערן, איז אויב אזוי וועט ער נישט מחתה זיין. דאס איז די ערשטע שטיקל, מ'וועט צוטיילן צו דריי שטיקלעך דער מחבר, דאס איז די ערשטע שטיקל, זאגט די משנה ברורה אויף דעם, אף על פי עיין בביאור הלכה שהבאנו סוגיות הגמרא בקיצור, לבאר דברי המחבר והרב באלו השתי הסעיפים, יא. ליידער לא זכינו. סעיף קטן א', איז מותר להשהותו, בשר חי ביי בישול בשר להשהותו, דאס האבן מיר אויסגערעדט היינו שמותר ליתן לכתחילה להשהותו על גבי כירה ותנור, ערב שבת עם חשיכה מעגסטו לייגן לכתחילה א שטיקעלע בשר חי אינגאנצן אפילו אם אינם גרופיו מקטמים, דכיוון שהוא חי, וויבאלד אז ס'איז רוי, מסיח דעתו ממנו עד למחר. מ'איז מסיח דעת פון דעם, ובכל הלילה יכול להתבשל בלא חיתוי, כנזכר לעיל בסימן רנ"ג, אזוי מ'האט יעצט אויסגערעדט. אויב דו ווילסט עס אויף ביינאכט דארף עס נישט קיין חיתוי. אנטשולדיגט, אויב דו ווילסט עס אויף ביינאכט וועט נישט העלפן קיין חיתוי. אויב דו ווילסט עס אויף מארגן דארף עס נישט קיין חיתוי. איז דאס איז רנ"ג. פאר דעם נארמאל איז דא א היתר פון בשר חי, אבל בצלי, יעצט הייבן מיר אן רנ"ד, אפילו אם איז דא א הלכה אז איך בין מער חושש. דא איז דאס אסור, פארוואס? ווייל ס'איז ממהר להתבשל, לייגט צו די משנה ברורה סעיף קטן ב', אפילו אם צולו את הצלי בתנור, והתנור מכוסה, וואלט געווען א מקום לומר אז ער וועט נישט קומען צו עס עפענען צו מחתה זיין מיט גחלים, איז אפשר ווען ער לייגט עס אין א תנור מכוסה איז צלי אויכט מותר, זאגט ער ניין, אך שאינו טרוח בטיט, אויב ס'איז נישט צוגעקלעפט, פארקלעפט, וואס דעמאלטס אויב ס'איז יא טרוח בטיט וועלן מיר זען בהמשך פון דעם סעיף, איז טאקע דא א היתר, ווייל דער מענטש וועט נישט קומען צו מחתה זיין בגחלים, אזוי ווי מיר גייען לערנען. אבער א תנור וואס איז נישט צוגעקלעפט, חיישינן שיגלה הכיסוי ויחתה שם בגחלים. און וואס איז געשטאנען אין סעיף קטן ב'? אז די איסור וואס דער מחבר האט געזאגט ביי צלי, אז איך בין חושש שמא יחתה, ווייל דער מענטש ווייסט אז ער קען עס געבן א דריי און ס'איז ממהר להתבשל זאל זיין גרייט אויף ביינאכט, און נישט נאר ווען ס'איז אפן, נאר אפילו ווען ס'פאדערט פאר דעם מענטש צו גיין עפענען, ס'איז מכוסה, און ער דארף טון א פעולה און עס עפענען, איז נאך אלץ דא די חשש אויב ס'איז נישט ממש פארקלאפט מיט טיט. סעיף קטן ג', וואו איז דא דער איסור? דאס איז ביי צלי שאצל האש. וואס איז דער שפראך צלי שאצל האש דארטן איז דא די חשש דארטן איז דא די פראבלעם? זאגט די משנה ברורה, דער שפראך האט דער שולחן ערוך אנגעכאפט שאצל האש לאפוקי צלי קדור, דאס מיינט אמאל איז דא וואס א מענטש לייגט אריין א שטיקל בשר אין א טאפ אן וואסער, ס'איז אזא סארט פשרה, מצד אחד איז דא א דבר המפסיק, ס'איז נישט צלי אצל האש, מצד שני ס'איז נישט אמת'דיג קאכן ווייל ס'איז נישט דא קיין וואסער. איז דער צלי קדור גייט אריין אונטער די קאטעגאריע פון בישול און דעמאלטס מעג איך אים לייגן, אדער גייט ער אריין אין די קאטעגאריע פון צלי ווייל ס'איז נישט דא קיין וואסער, און אויב אזוי איז ער נכלל אין דעם איסור פון ס'דא יא דא חשש שמא יחתה, זאגט די משנה ברורה דאס האט דער מחבר געוואלט זאגן אז צלי קדור איז איז נישט נכלל אין דעם איסור, נאר צלי וואס איז אצל האש, צלי קדור איז אין א טאפ, אין א טאפ איז נישט אצל האש, וויפיל ס'איז אין א טאפ האסטו די היתר פון רנ"ג, דינו כבקדירה ומותר להשהותו בחי, און די סיבה איז ווייל ס'איז דא דבר המפסיק און ס'איז נישט ממהר להתבשל, אויב אזוי האט ער נישט וואס צו מחתה זיין, ס'איז סייווי נישט געווען, ס'איז סייווי נישט זיין גוט אויף איין ביינאכט. גם מיעט המחבר בזה אם נותנו על גבי האש ממש. די מחבר מיינט למעשה דא אויך צו ממעט זיין אויב א מענטש האט עס נישט געלייגט אצל האש, נאר האט עס געלייגט ממש אויף דעם פייער אליינס, דשם אפילו בבשר גדי אסור, וכדלקמן בסעיף ב' עיין שם הטעם. דאס הייסט, דאס וואס מיר האבן יעצט מחלק געווען, אז ס'איז דא א חילוק בשר שור או עז און בשר גדי, אז די חשש שמא יחתה איז נאר ביי בשר שור או עז, בשר גדי ועוף האט נישט קיין חשש, דאס איז וויבאלד אז ס'איז אצל האש, אבער ברגע וואס ס'וואלט געווען בשר, ווען ס'וואלט געווען על האש, וואלט עס געווען אסור אויך ביי בשר גדי, ווייל וויבאלד אז ער לייגט עס ארויף אויף די גחלים אליינס, שטייט אין סעיף ב', זעט מען אז דער מענטש איז בכלל נישט חושש אז ס'ווערט נתחרך, אוודאי וועט עס ווערן אבער ס'ארט אים נישט, אויב אזוי איז דא א חשש שחיטה בגחלים אפילו ביי בשר רך. יא דעם מושג דארף מען נאך צולערנען אין סעיף ב', אז דאס איז א גרויסע חלק פון די יסודות פון די צוויי סעיפים, אז ס'איז דא א חילוק ווען דו לייגסט א זאך אצל האש, דעמאלטס ביי בשר גדי בין איך נישט חושש אז דו וועסט מחתה זיין, ווייל דו ווייסט אז אויב דו גייסט חותה זיין מיט גחלים וועט עס ווערן פארברענט, איז פאר דעם בשר גדי אין די רישא פון די מחבר געווען מותר. אבער לו יצוייר ס'איז דו האסט עס לכתחילה געלייגט על האש, זעט אויס דיר ארט נישט, איז דעמאלטס איז אסור אפילו א זאך וואס קען גלייך פארברענט ווערן. סעיף קטן ד'. סעיף קטן ד' האט אונז געזאגט די יסוד הדברים, אז א זאך וואס איז צלי טאר מען נישט לייגן אצל האש. ווייל ס'איז ממהר להתבשל, האב איך א חשש דו וועסט מחתה זיין. זאגט דער מחבר, אם לא שיש שהות מבעוד יום להיות נצלה כל כך שיהיה מצטמק ורע לו, והוא לדעה ראשונה המבואר בריש סימן רנ"ג, ולדעה שניה שם, סגי אם נצלה מבעוד יום כמאחר מעין דריסוי. וואס מיינט די ווערטער? די ווערטער מיינט צו זאגן אזוי, אויב. ס'איז דא א היתר פון שהייה מצד רנ"ג ווייל דאס איז געמאכט למשל גרופו וקטומה, מעג מען יא, ווייל ס'נישט דא קיין חשש שחיטה בגחלים. אדער אפילו ס'איז נישט גרופו וקטומה, האט מען געלערנט אין רנ"ג, וויפיל ס'איז שוין נתבשל כל צרכו, האב איך נישט קיין חשש פון שמא יחתה. און לויט די שיטה פון חנניה, די צווייטע שיטה פון סעיף א', איז אפילו נאך מאכל בן דרוסאי האב איך נישט קיין חשש פון שמא יחתה. מיינט די משנה ברורה סעיף קטן ד' צו מסביר זיין אזוי, די איסור צלי וואס מיר רעדן דא איז נאר אז די היתר פון בשר חי איז נישט דא. אויב דו ווילסט צוגיין א נייע היתר אז ס'איז בשר חי, יענע היתר איז נישט דא. ווייל די סברא איז נישט דא. אבער אויב דו ווילסט אז ס'זאל נישט צוגיין מצד די היתר פון בשר חי, דו ווילסט עס לייגן די צלי ווייל ס'איז שוין נתבשל, אדער ווייל ס'איז שוין מאכל בן דרוסאי לויט די צווייטע שיטה, דאס מעג מען געזונטערהייט. איז די מחבר וואס האט געזאגט אסור להניחה סמוך לחשיכה מיינט ער אויב דו ווילסט זיך פארלאזן אויף די היתר פון בשר חי, דאס איז נישט דא דא ווייל ס'בלייבט א חשש חיתוי ווייל ס'איז ממילא נתבשל. איז עס מיינט זאגן אזוי, ווען ס'וואלט שוין געווען געקאכט כל צרכו, אדער לויט די צווייטע שיטה מאכל בן דרוסאי דאך זיכער מ'מעג עס לייגן, אפילו אויב דו לייגסט עס אוועק ווען ס'איז חי, אבער אויב פאר שבת גייט עס שוין ווערן כל צרכו, אדער מאכל בן דרוסאי, גייט מען צוריק צו רנ"ג, אוודאי איז דאס מותר. סעיף קטן ה'. שממילא נתבשל, אין סעיף קטן ה' זאגט א תוספות דין, כתבו האחרונים בסימן רנ"ג, דמיני קטניות וירקות ושאר דברים רכים, אפילו בקדירה ממהרין להתבשל, ועל כן אפילו בחי חיישינן בהן שמא יחתה. ועיין לקמן בסעיף ח' וביאור הלכה שם. וואס מיינט ער מיט דעם סעיף? פשט איז אזוי, יעצט האבן מיר געלערנט אין רנ"ד א מושג, אז יעדע זאך וואס איז ממילא נתבשל טארסטו נישט ארויפלייגן אויף די פייער רויערהייט. א זאך וואס איז חי און דו ווילסט זיך פארלאזן אויף דעם היתר ווייל ס'איז חי איז מען מסיח דעת, דארף עס זיין אזוי ווי בשר. א זאך וואס ווען ס'איז רויערהייט ווייסטו אז האסט אפאר שעה און ס'איז נישט דא וואס זאל מחתה זיין. און כאמור, אויף מארגן וועט עס שוין זיין גרייט אן חיתוי. אבער אזוי ווי מ'האט געזאגט דא אז צלי איז אנדערש. ווייל צלי איז ממילא נתבשל הגם עס איז בשר, איז אז דו האסט מאכלים וואס אפילו בקדירה זענען זיי ממילא נתבשל, למשל מיני קטניות ודברים רכים, איז דעמאלס אפילו איך לייג עס ארויף אויף די פייער רויערהייט האב איך א חשש, איז א וויכטיגע יסוד, פארוואס? ווייל דער מענטש ווייסט אז מיט אביסל א חיתוי וועט עס זיין גרייט אויף ביינאכט. אין סימן ח', אין סעיף ח' רעדט ער ארום מחלוקת ביי קטניות, דער סארט קטניות יענער. סעיף קטן ו', האט דער מחבר געזאגט אז בשר שור, דארטן איז דא די פראבלעם אז איך האב א חשש אז ער וועט עס מחתה זיין. וואס איז דאס בשר שור שהוא בשר כשר וצריך בישול ביותר, אויב אזוי ביי צלי וואס חיתוי העלפט איז חיישינן לחיתויו. אבער בשר גדי, היינו גדי הרך, ס'איז א ווייכע, בדומה צו א עוף, איז דעמאלטס איז ווייטער צוריק מותר, ווייל כ'בין נישט חושש אויף חיתוי ווייל ער האט מורא ס'וועט אפגעברענט ווערן. שהם מנותחים האט דער מחבר געזאגט, אבער נאר ווען ס'איז אין שטיקעלעך, אבל אם אינו מנותח, דעמאלטס די פייער קומט נישט אן אין אלע פלעצער, איז צורך בישול כשור ועז. ואם יחתה בגחלים לא יתחרך, ווייל ס'איז נישט אזא דינע שטיקל, לא יתחרך הבשר איז ווייטער חיישינן לחיתוי. איז די היתר ביי צלי, ביי גדי מיט עוף, איז נאר ווען ס'איז מנותח. דעמאלטס איז מותר, בין אם הוא חי לגמרי, ווען דו לייגסט אראפ בשר גדי, איז עס מותר סיי ווען ס'איז חי לגמרי, או שנתבשל קצת, וכדלקמן בהגהה די ערשטע שורה פון די רמ"א, זאגט ער אז אלע הלכות וואס זענען דא דא, איז נישט קיין חילוק ווען ס'איז חי לגמרי אדער נתבשל קצת. די יסודות זענען ווייטער די זעלבע, אז א זאך וואס איז נתבשל קצת, איז בדרך כלל דא א פראבלעם. חי, עס הייסט אין רנ"ג'דיג. א זאך וואס איז חי, איז שוין צוריק א היתר. אזוי האט מען געלערנט רנ"ג פארוואס? ווייל עס איז מסיח דעת. יעצט ביי ביי צלי איז חי האט נישט די היתר. יעצט בשר גדי ועוף איז די חשש פון נתחרך, וואס מ'האט יעצט געזאגט א געוואלדיגע חידוש, אז איך מעג אים איך מעג אים לייגן חי ווייל איך האב נישט קיין חשש חיתוי, זאגט א געוואלדיגע חידוש, אפילו ווען איך נתבשל קצת וועט מען אויך מעגן. דער סעיף קטן איז א נייע חידוש, א געוואלדיגע חידוש. ביז דער סעיף קטן איז אלע דינים דא איז נאר חידושים אין דעם חידוש פון גרמא חייא. אלע אנדערע הלכות איז רנ"ג. ווילסט א היתר ווייל ס'איז רויערהייט, אמאל יא אמאל נישט. יעצט זאגט ער אז אויב איך האב שוין דערמאנט אז ס'איז דא אזא מושג פון א א דינע שטיקל פלייש, וואס די דינע שטיקל פלייש, יעדע מאל מאכסטו א חיתוי, אויב ס'איז, נאכאמאל, א דינע שטיקל פלייש וואס איז צלי אצל האש, גיבסט אים א דריי, ווערט ער נתחרך. איז צלי אצל האש בשר גדי ועוף, קען איך שוין בויען א נייע היתר, אז אפילו ס'איז געווען פונקט נתבשל קצת, וואס דאס איז. א גרויסע פראבלעם רנ"ג, דאס איז די ערשטע סעיף, קען נישט, ס'דארף זיין גופו קטומה. שטייט דא בשר גדי ועוף, ווייל ס'איז דא, עס איז נישטא קיין חשש שמא יחתה, אפילו ווען ס'איז נתבשל קצת, ווייל גיבסט אים א קליינע רוק וועט ער גלייך נתחרך ווערן. איז האבן מיר א נייע מושג. ס'איז אויב איינער געלערנט נאר רנ"ג, און דו זאגסט אים גיב מיר א היכי תמצא, מ'מעג ארויפלייגן א שטיקל פלייש אויפן פייער, נתבשל קצת, נישט קיין מאכל בן דרוסאי, נישט גופו קטומה. ער האט נישט געלערנט. דעמאלטס איז דא א חשש שמא יחתה בגחלים. רנ"ד איז געשטאנען א הוספה, בשר עוף אדער גדי, ביי ווען ס'איז אצל האש, נישט ווען ס'איז געקאכט, ווען ס'איז צלי אצל האש, דעמאלטס וועט נישט זיין קיין חשש, ווייל ער וויל נישט מחתה זיין, ער האט מורא ס'וועט ווערן אפגעברענט. שאם יחתה בגחלים יתחרך. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י, לפי זה, לפי טעם זה, איז דא הייבט מען אן זען א רמז אז די רמא גייט לערנען אנדערש, ס'איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים, און דאס איז די מחלוקת מחבר מיט די רמא. די מחבר האט געלערנט אז די היתר צו משהה זיין בשר גדי איז וויבאלד אז דא ס'ווערט גאר גאר שנעל געבראטן און איך האב א חשש אז ס'וועט ווערן געברענט, אפגעברענט, און דאס איז די היתר פון בשר גדי. דאס איז נאר די מחבר. די רמא ברענגט א יש מחמירים וואס ארבעט אנדערש. די היתר פון בשר גדי איז אלס א אנדערע סיבה. זאגט ער לפי טעם זה וואס די מחבר האט געלערנט אז איך האב מורא ס'וועט ווערן אפגעברענט איז אין חילוק בין אם צולהו בתנור שפיו מכוסה או צולהו מגולה אצל האש. און אזוי ווי די משנה ברורה האט שוין געזאגט אין סעיף קטן ב' אז אפילו ס'איז בתנור מכוסה ס'איז נישט קיין נפקא מינה. פארוואס איז נישט קיין נפקא מינה? ווייל אויב ס'איז בשר גדי, איז דעמאלטס וועט עס ווערן אפגעברענט. איז אויב אזוי הכל שור, איך האב נישט קיין חשש חיתוך בכלל. אויב ס'איז בשר שור ועז האב איך יא א פראבלעם, אויב בשר גדי נישט, איז נישטא קיין שום חילוק קיינמאל נישט ווען ס'איז אצל האש אדער ס'איז בתוך תנור שפיו מכוסה. אבל יש מחמירים דלקמיה בהגהה, די צווייטע שיטה וואס גייט זיך דינגען מיטן מחבר, רופט זיך אן די יש מחמירים פון די רמא, סוברין זיי האבן געהאלטן דאינו מותר בגדי ועוף כי אם כשצולהו בתנור שפיו מכוסה ורק שאינו טרוח בטיט. אז די גאנצע היתר וואס איז דאך דא ביי גדי איז נאר ווען ס'איז בתנור שפיו מכוסה און ס'איז נישט טרוח בטיט. דעמאלטס ואז אמרינן בגדי ועוף אז דו ווייסט פארוואס מ'מעג, דקשה ליה זיקה ולא יפתח פי התנור. אבל כשצולהו מגולה אצל האש גם בגדי ועוף חיישינן לחיתוייה. דער זאך איז א נשמה פון דעם סעיף דא, דער סעיף קטן י. דער מחבר איז געגאנגען, דער מחבר האט געזאגט אז ווען דו האסט צלי אצל האש איז דא א חילוק בשר שור און בשר גדי ועוף. ס'איז א חילוק. ווער מאכט די חילוק? די גמרא. אבער די גמרא איז נישט קלאר ביי צו ס'איז צלי אצל האש צו ס'איז בתוך תנור, דער זאך שטייט נישט אין די גמרא. שטייט א חילוק צו ס'איז בר, עס איז אזא סארט פלייש אזא סארט פלייש. דער מחבר איז געקומען און געזאגט אזוי, דו ווייסט די חילוק צווישן די סארטן פלייש און איז איך וועל דיר זאגן די חילוק. די חילוק איז ס'איז א איידעלע פלייש וואס ווערט זייער גיך אפגעברענט. אויב מען לערנט דאס איז די ראשונים די רמב"ם, אויב די פראבלעם איז ס'ווערט זייער גיך אפגעברענט, איז אויב אזוי איז די היתר דא ביי א תנור, די היתר דא ביי צלי אצל האש, אלעמאל דא די היתר. שפעטער די יש מחמירים פון די רמ"א לערנט אז נישט דאס די גאנצע מעשה, ס'איז דא א אנדערע היתר, די גדי איז נישט ווייל ער איז ווייל ער ווערט אפגעברענט, נאר ווען דו עפענסט די תנור גייט אריין לופט, ס'איז א לשון הגמרא דאס, עושה זיקה, און דער מענטש מאכט קאליע די איידעלע שטיקל פלייש מיט די לופט וואס קומט אריין. דאס איז די פראבלעם, דאס איז די סיבה פארוואס ביי גדי איז נישט דא קיין חשש פון חיתויי, ווייל ער גייט עס נישט גיין עפענען צו מחתה זיין, ווייל דו ווילסט מאכן בעסער צו ערגער, ווען דו עפענסט עס אויף גייט אריין די לופט און ס'מאכט קאליע די פלייש, און גראבע שטיקלעך פלייש פון שור או עז ווערט נישט קאליע פון די לופט, נאר איידעלע שטיקלעך פלייש, אבער נישט ווייל ס'ווערט אפגעברענט, נאר ווייל די לופט וואס קומט אריין אין דעם תנור וועט אים קאליע מאכן. איז אויב מען לערנט אז דאס איז די שפאלט, איז דער שפאלט איז זייער גוט ביי א תנור, וואו דו גיבסט עס א עפען אויף און די לופט קומט אריין, און ביי צלי וואס איז אפן פון אנהייב, וואס וועלכע עפענען, איז נישט דא די גאנצע נושא. איז לויט די יענער גאנג איז ביי צלי אצל האש, אזוי פירט ער אויס דא, איז גם בגדי ועוף חיישינן לחיתויי, און ער האלט נישט בכלל פון די מחבר, מחבר האט געמאכט א חילוק ביי צלי אצל האש אז ביי גדי וועט זיין מותר, און די רמ"א וועט לערנען אז ס'איז נישט מותר, און די סיבה איז ווייל די מחבר האט געלערנט אז די חשש איז יתחרך, און דער יתחרך איז א היתר אויך ביי צלי אצל האש, און די רמ"א האט געלערנט די סיבה איז די רוח, אויב די סיבה איז די רוח איז נישט דא קיין חילוק, ווייל גדי ועוף, אויב ס'איז אפן, אויב ס'איז צלי אצל האש, איז איז דא א פראבלעם ביי גדי ועוף אז אפשר וועט ער מחתה זיין ווייל ס'איז נישט דא קיין רוח וואס קען קאליע מאכן. יא. יעצט גייען מיר אריבער צו די צווייטע שטיקל פון די מחבר. וואו ס'איז דא א קליינטשיגע ד'. די מחבר זאגט ואם הוא בתנור וטח פיו בטיט, דאס האט מען בכלל נאכנישט דערמאנט, א מענטש וואס האט א תנור וואס איז צוגעקלעבט, גוט צוגעקלעבט מיט טיט, איז בין גדי ועוף שלמים, בין בשר שור או עז, אלעס איז מותר, דלא חיישינן לחיתויו, שאם בא לפתוח התנור ולחטא תכנס הרוח, ויצטנן התנור ויתקשה הבשר ויפסיד. מחבר זאגט אז וואו נוץ איך אויך די סברה אז ס'איז נישט דא קיין חשש לחיתויו ווייל די לופט וועט קומען און קאליע מאכן וויל ער נישט מחתה זיין, דאס איז געזאגט געווארן ווען ס'איז דא א תנור וואס איז פארקלעבט מיט, אזוי פלעגן זיי טון, זיי פלעגן עס ממש מ'זאל נישט קענען עפענען, היינטיגע צייטן דא אזעלכע מענטשן, גרעסערע, כ'מיין ווען מ'פאר גרעסערע מוסדות, אמאל דא אזעלכע טעפ וואס מ'לייגט ניילאן נצמד ארום ווען ס'קאכט זיך, אז ס'זאל נישט אפשר די לופט צווישן די דעקל מיט די מיט די טאפ ס'זאל נישט ווערן קאלט, ס'זאל ווערן גוט גוט הייס, אזוי זיי פלעגן עס טון מיט טיט. די מחבר זאגט אזוי, אויב ס'איז מיט טיט, ענדיגט זיך די גאנצע נושא פון חיתויו. ער גייט נישט גיין חרוב מאכן וואס ער האט דא געבויט, ער האט געלייגט א תנור, ער האט געלייגט דא טיט, ער וויל ס'זאל כאפן די היץ גוט, אינמיטן גייט ער גיין געבן א עפען אויף, ווייל ער וויל די גחלים. זעט מען פון דא, דער מחבר האט געלערנט אז ווען א מענטש האט נישט געלייגט טיט, ווייסט ער אז ס'איז נישט אזוי שטארק הייס, ער דארף עס נישט אזוי שטארק הייס, ארט אים נישט צו עפענען און די רוח זאל אריינגיין. דאס איז שיטת המחבר. פארדעם האט ער געלייגט תנור אן טיט מיט צלי אצל האש. ביי אים איז עס געווען די זעלבע זאך. ביי די מחבר איז עס געווען סיי די זעלבע זאך א בשר שור ועז איז א פראבלעם. מען וועט יא קומען מחתה זיין. יעצט קוק אריין אין סעיף קטן ב'. קוק אריין. סעיף קטן ב', גיי אויף צוריק. דארטן איז געשטאנען אז די איסור ביי בשר שור ועז איז א פראבלעם. אפילו אם צולת הצלי בתנור והתנור מכוסה, אויב ס'איז אינו טוח בטיט, חיישינן שיגלה הכיסוי ויכסה שם בגחלים, און איך זאג נישט אז ער וועט דאס נישט טון ווייל די לופט וועט אריינגיין, ס'ארט אים נישט אז די לופט גייט אריין ווייל ער איז נישט אזוי פארנומען עס זאל זיין פעסט הייס, אבער אויב האט עס געלייגט מיט טיט, די צווייטע חלק פון די מחבר, איז דעמאלטס נישטא קיין חילוק, נישט שור נישט עז נישט גדי, נישטא קיין שום חשש בכלל אז די מענטש וועט מחתה זיין מיט גחלים. דאס איז די סוף פון די מחבר. הגה, ואין חילוק בזה בין הוא חי לגמרי או שנתבשל קצת, ס'איז בכלל נישטא קיין חילוק, אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט ווייל ער גייט עס נישט עפענען, ס'איז אזוי ווי ער האט עס געמאכט גרופה קטומה במידה מסוימת, ער גייט עס נישט עפענען. וכל זמן שחלל הגוף שלם, אף על פי שאין עליו ראשו וכרעיו מיקרי שלם. ס'איז שלם, דאס הייסט, ס'הייסט שלם אפילו עס האט נישט די אלע די אלע איברים אינגאנצן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"א, אז אויב ס'איז געווען טוח בטיט, איז דער מענטש איז חושש, און אויב אזוי איז נישטא קיין חשש ער וועט מחתה זיין, ווייל ער וועט עס נישט עפענען. ואם הוא בקדירה לא מהני כשטוח בטיט לדעה זו, פירט ער אויס אז אויב ס'איז בקדירה העלפט נישט טוח בטיט, פארוואס? דלא יתקשה. ועיין לקמיה בהגהות דמסיק דהמנהג להקל בזה. דסבירא ליה כיוון שאינו מוכן לחטות שכי סתמו בטיט לא יבוא לחטות. וואס איז ער מסביר דא? ס'דא א שיטה אין ראשונים אז די סיבה פארוואס טוח בטיט איז מתיר מ'זאל מעגן לאזן אויפן פייער און מ'איז נישט חושש שמא יחתה, איז נישט ווייל מ'האט יעצט געזאגט ווייל די זיקה וועט קומען און קאליע מאכן, נאר קיינער גייט זיך נישט טורח זיין צו גיין עפענען דעם טיט, דאס איז די עיכוב, דאס איז די מחסום זיינע, אה, גיין עפענען, שוין לאז, אלס די טירחא שבו, איז דא אזא שיטה. אויב מ'לערנט אזוי, איז נישט משנה צו די תנור איז טוח בטיט, צו די קדירה איז טוח בטיט, ווייל ס'איז די טירחא. אבער די מחבר האט נישט געלערנט אז טוח בטיט איז דאס די נקודה אלס די טירחא שבו, ער האט געלערנט ווייל ס'קומט א זיקה און ער מאכט עס קאליע. או, איז אויב דאס די סיבה, איז טוח בטיט איז נאר א היתר ווען די די עסן איז אין א תנור, די גחלים איז אין די תנור, און די תנור איז טוח בטיט. און דעמאלטס וויל ער עס נישט עפענען און נישט צו קאליע מאכן מיט די לופט. א קדירה וואס דעמאלטס איז די סיי ווי סיי די רוח שולט, די פייער איז פון אונטן, נישט פון אינעווייניג אין די טיט. ס'איז נישט אזוי הייס. איז טוח בטיט וועט נישט העלפן. דאס איז וואס ער זאגט אין סעיף קטן י"א. אם הוא בקדירה, לא מהני כשהוא טוח בטיט לדעה זו. ווייל אין א קדירה וועט וועט די מאכל נישט קאליע ווערן. די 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 רוח וואס קומט אריין מאכט נאר קאליע אז ס'ווערט נתקשה די בשר. די לופט קומט אריין און ס'ווערט אביסל פארהארטעוועט. אין א קדירה וועט עס נישט פאסירן. ער זאגט נאך נאך א סיבה ווייל ווייל ס'איז אין וואסער, יעצט רעדט מען א פשוטע קדירה. די טרח בטיט, די טירחא ארט אים נישט, אלא מאי וואס זאל אים ארן? אז די בשר וועט קאליע ווערן ווען איך עפען עס אויף, ס'גייט גארנישט קאליע ווערן, ער ווערט נישט נתקשה, ווייל ער איז אין וואסער. ועיין לקמיה בהגהה, וואס ער זאגט אז טרח בטיט העלפט אפילו אויף א קדירה, פארוואס? אפילו עס איז אין וואסער, ווייל ער האט געלערנט אז ווען א מענטש האט עס מטיח געמאכט מיט טיט איז עס נישט מוכן לחטות, פארוואס? ווייל דער מענטש דארף זיך גיין טורח זיין שעשאן בטיט, לא יבא לחטות. סעיף קטן י"ב, ואין חילוק. דער רמ"א האט אנגעהויבן מיט איין שורה אז ס'איז נישטא קיין חילוק חי לגמרי אדער נתבשל קצת, איז די משנה ברורה זאגט קאי אכל גווני היתר און אויף אלע גווני איסור המבוארים בסעיף זה, אז ס'איז באמת ווייט נישט קיין חילוק צווישן חי מיט מבושל קצת, די גאנצע חילוק צווישן חי מיט מבושל קצת אין רנ"ג איז געווען ביי א תבשיל פון א קדירה, אז אויב ס'איז חי איז נישט ראוי לסעודת הלילה איז מסיח דעת, וועט ער נישט קומען מחתה זיין, און ביי מבושל קצת איז דאס יא ראוי, איז יא דא א חשש. אבער ווי מיר רעדן, מיר רעדן אין דעם סימן אין רנ"ד וועגן א זאך וואס איז חוץ לקדירה, איז מיר האבן דאך געזאגט אז ס'איז ממהר להתבשל, איז ראוי לסעודת הלילה, איז אפילו ווען ס'איז נתבשל קצת איז אזוי. איז ווען ס'איז מותר חי איז מותר אפילו ווען ס'איז נתבשל קצת, און ווען ס'איז אסור צוליב א סיבה שהיא איז אסור אויך אויף ביידע אופנים. ווייטער, ודע דכל זה דווקא בענינינו דמיירי לענין צלי, אבל לענין קדירה או צלי קידה דגם כן דינו כקדירה אזוי ווי מיר האבן געזען אין סעיף קטן ג', יש חילוק בין חי לנתבשל קצת, דארטן איז דא דארטן איז דא א חילוק, וואס איז די חילוק? דבחי מקלינן ליתן סמוך לחשיכה בין בשר שור בין בשר גדי ועוף, ובנתבשל קצת. ביי א קדירה איז אסור אפילו בשר גדי ועוף שמא יחתה, דלא שייך בו ההיתר שיחרך על ידי החיתוי, כיון דבקדירה וצריך בישול רב. ער זאגט דא א פשוטע זאך, אז אין רנ"ג איז דא א חילוק חי מיט מבושל קצת אוודאי, מבושל קצת איז א פראבלעם, חי איז נישט קיין פראבלעם, רנ"ד איז נישט דא קיין חילוק, ווייל רנ"ד איז צלי עץ על האש, און ביי צלי עץ על האש איז נישט דא קיין חשש חיתוי אפילו ווען ס'איז נתבשל קצת. יא. ומה נקרא מבושל קצת מבואר לעיל בריש סימן רנ"ג, דקמייתא סבירא ליה שם עד שיתבשל כל צרכו וכשיתבשל יותר יהיה מצטמק ורע לו, נאר ווען ס'איז אזוי, ויש אומרים שם סבירא ליה דמכיוון שנתבשל כמאכל בן דרוסאי נקרא בישול גמור ומותר ליתן על גבי כירה גלייך נאכן מאכן דרוסאי מעג מען שוין ותנא שאינו גרור וקטוע. יא, פשוט. סעיף קטן י"ג, ס'איז נישט דא קיין חילוק צווישן חי לגמרי און נתבשל קצת, דאילו יכול ליצלת מבעוד יום, איז ער מסביר, דאילו יכול ליצלת מבעוד יום צלי הראוי איז דעמאלטס אפילו בשר שור מותר, ווייל ס'איז נישט תלוי ווען דו לייגסט דאס, ס'איז תלוי ווי אזוי וועט עס זיין אפגעבראטן בשעת כניסת השבת. והנה לעיל בריש סימן רנ"ג מבואר שתי דעות מהו נקרא בישול הראוי, והוא הדין בענייננו לענין צלי, איז דא די צוויי דעות, דאס הייסט צו מען זאגט כל צרכו מצטמק ורע לו צו מאכל בן דרוסאי, כמו שכתבנו למעלה בסעיף קטן ד' אז די ביידע שיטות וועט זיין נוגע אויך דא. עד כאן.